So, jetzt hallo miteinander. Ich bin gerade in Benzingen am Dingelebrunnen und hier seht ihr das neu angelegte Wassertretbecken, das man damals im Zuge des Projekts Unser Dorf hat Zukunft angelegt hat. Hier ist auch noch ein kleines Wassertretbecken, ein Wasserspaßbecken für Hunde. So, und jetzt dürft ihr dreimal raten, wer damals die Idee gehabt hat für dieses Wassertretbecken. Und ich gang jetzt da gleich nei. So, jetzt gucken wir mal, wie kalt's da drin ist. Oh ja, geht, aber schon. Also, Wasser treten. Hey Leute, das tut so gut. Da müssen wir unbedingt einmal herkommen, weil das lohnt sich wirklich. Das ist echt angenehm. Aber ich muss sagen, wenn man so eine Weile drin ist, ich denk, ich dreh jetzt bloß eine Runde, weil das könnte sein, wenn ich jetzt ein paar Runden da drin drehe, dann kann ich euch nachher ganz genau sagen, wie groß ein Muckesäckele wirklich ist. Also, bis zum nächsten Mal. Tschüss.